le o pomale e le tulaga o le tatou au. E le taumafai mai, taumafai mai, ia aemaise foi le fesoasoani faifaipea a le tatou atunuu e auala i le tiofoni faapenei. E le mafai ona tuua le galuega a le iuni, ona e tele le aoga mo fanau nei a Samoa. E latou te tauaveina le igoa o Samoa e faagatama faava o Malo. E mafai ona faapea se taofi maimau tupe lenei au matua leaga tele. A ia outou manatua foi, o le uiga lea o le upu poto masani. O le uiga tonu o le upu poto masani, o le poto e te maua i se ituaiga valaau ina ua tele au mea sese e fai. Lona uiga, ua mafua ona e atamai, ona o le tele o mea ma le anoano o mea sese ua fai. O le mea lena lea na auala mai ai tatou taitoafitu. Tatou toafitu lea sa siamupini o le lalolagi, taalo, na o fuamoa, taalo, na o fuamoa, taalo. Ia fuamoa, fuamoa ua tupu soo, ona maua loa lea o le latou poto masani o le puga na alu atu ai taunuu i luga o le faatumutumuga o le papi o le lalolagi. Ia ona toe foi mai lea e le faamoemoe o le aso, o a ni nai sene o i lau taga, aua le poia faleoloa, tiai mai i i le iuni, tele lava mea e faaaoga ai le iuni, ia lo outou maau. A o le tatalo faaiu, ia alofa le Atua e faatutumu atu mea ua faagaogaoina, ona o lo outou manatu mai i taaloga o le a fai nei, e siitia ai i luga ia le au taalo o le tatou atunuu, ia ma sii maualuga ai lava ma le tatou tagavai i tauvaga lakapi o le lalolagi.